Hello, hello. November ningli zanglei phungchimnak in kan van lang ṭhan. Tuzan lei bia thawngpang kan ruat ding pawl hi Hakha tuchun vanlawng rak kai maw, Thantlang dirhmun zeidah law, Falam khuapi kap a si cang maw? Cun atu lio Chinram kan dirhmun zeidah lawh timi kha kan ruat ṭhan hna lai i hmasa bik ah thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like, follow, like, share in rak kan bawm ṭhan ve timi kha kan van i sawm hmasa hna. Share, subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic in zan chil thawngpang kan chimmi hi nan phone lut lai i thawngpang kan chim nan thei khawh peng lai caah khan nanmah thawngpang theih khawhnak ding caah subscribe tuah ka van i fialmi hna kha a si. A si ahcun tuchun ah Laitlang lei ah vanlawng rak kai ṭhan. Vanlawng rak kai i vanlawng kaimi kha bom a thlang thlak lo timi belte cu thawngpang kan thei lo. Hakha lei ah vanlawng rak kai ṭhan timi belte cu thawngpang kan theih khawhmi le mipi sinah thawng kan thanh khawhmi hna si. Atu lio Laitlang ah kahdohnak tete pehzulh peng a si ko. Thantlang khuachung siseh, Hakha zongah kahdohnak tete a um. Hakha le Thantlang karlak zongah kahdohnak um i mipi ralkap lei Chinland Council ralkap hmai an fong, an ṭhawng chin lengmang cang. Hriamnam tampi zong an lak thluahmah. SSU ralhrang tlaimi le an thami tete zong van um. Mipi kan thazaang dar awk si lo. Hakha le Thantlang siseh, Thantlang le Hakha karlak kahdohnak pehzulh cu ma si ko timi kha hmasa bia chim ka van duh i Hakha le Thantlang kong cu tuzan ah Chinland Information page in fianter chim ka van zuam te la le. Asiahcun Falam hin te kahdohnak um maw ti ahcun Falam hin kahdohnak kong ah an buai. Zeiruang dah Falam hin kahdohnak kong an buai ti ahcun an pu le pawl nih an pu le zakhat ah cheukhat nih kaan duh lo, cheukhat nih kaan duh. Tikhin si tikah Falam hi lawlaw se cu an kap lo. An kap te lam kap te lo timi cu ahohmanh nih chim khawh a si lo. An i tim ning zeidah lawh, zeidah na timhtuah ning si timi kan thei lo nain tangka belte cu Falam operation, Jerusalem operation nak ding caah tiin Brotherhood le nih nifatin chawlava cu mipi sinah an hal hna i an kawl ko. Sana tutan cu kahdohnak ngaingai le meithal puak ngaingai cu Falam khuachung um rih lo. Mipi belte cu an um ti lo Falam khuachung ah timi kha ka van chim khawm siseh law keimah le kamih Falam kong he pehthlan comment van pek ka duhmi cu an kah ding si a ruang cu mipi nih hriam hriam thil an pek hna. Chawlava an thawh. Falam kahnak ding ah le Falam i a ummi sac ralhrang pawl duh ding ah an ti. An ti i chawlava an pekmi hna a si. Saṭil thonak le tleinak ah si loin Falam kahnak ding caah chawlava an thawhmi le hriamnam an pekmi hna si caah Falam hi an kah hrimhrim a hau timi kha keimah nih comment ka van pek chih duh hna i Falam an kah lo ahcun zeidah hriam an tleichan cu si lai. Mipi nih le an um ti lo, mipi kan veng an ti hna. Asinain sac ralhrang nih an kah hna i mipi an zaam dih cang caah Falam khuachung ah le an um fawn lo. Chin Brotherhood le CNDF Falam an kah lo i tikhin um peng ahcun zeidah na timhmi si, zeidah an tuah lai. Cucaah mipi an um, an um ti lo, ven awk zong an ngei fawn ti lo caah Chin Brotherhood nih hin Falam an kah hrimhrim a hau. Nain thil pakhat ruah dingmi cu amah lawng kah ahcun a tei a har ngai lai caah khan AA an sawm hau. Asinain AA hi tu lio ah nizan zong ah bom nih a thlak ṭhan hna i ralkap tam tuk an thi, nunnak a liam hawi, hliamtuar an tam. Rakhan ram inn le lo tam tuk a kangmi um tikah AA nih lawlaw seh bawm kho lai ka zum lo. Cun Matupi le umi Palewa le umi AA zong chaklei ah fawi tein rak kai khawhnak ding lam um lo caah AA hi an hak mi cu si ko nain AA hi duhning in a man la lo i duhning in Falam operation hi bawm kho hna lai ka zum lo. Cucaah amah lo nih an phawm hrimhrim cu a hau. Hriam an tlaihmi cu Falam kahnak ding ca pei an tlaih fum cu Falam Chinram chungah sac ralhrang kan duh dih hna la an timi cu an kah hrimhrim pe hau cu. 2024 ah Chinram chungah um sac ralhrang kan duh dih la an ti. Falam Falam khua chung sac ralhrang hmah dawi kho rih lo i Chinram chung kan dawi la an timi cu a si kho lomi si. Cu ve bantukin Chin Falam khua chung sac ralhrang tel cu a kan dawi piak a hau ko. Falam khua chung Falam khua chung sac ralhrang kan dawi dih hna la an ti mipi tu an dawi hna. Khattelei chim ahcun chimmi le an tuahmi a khat bak lo ningzak ngai zong a si. Cucaah Brotherhood le zong thazaang pek kan duhmi hna cu Falam cakap hrim ko u. Falam ka ding cu pei hriam nan tlaih le pengtlang hriamtlai nan dir cu ralkap phu nan dir cu timi kha Falam kong he pehtlai in chim ka van duhmi a si. Cun AA zong tu an umnak hmunhma Chin Brotherhood le AA pawl an umnak hmunhma i GNO nih an ṭhawl cang hna. An ṭhawl hna i warning an pek cang hna. Zeiti zeidah an va lo ti la tim cu ka thei lo. Global ngalang ngaleng organization nih cathanh an chuah cang i kan Khrihfa biaknak biakinn chungah a um i AA, sianginn chungah a um i AA, sizung ah a um i AA le Brotherhood zangfah tein rak kan chuahpiak cang u. Mipi ukmawk ṭhalo in nan tuah hna. Kan Khrihfa biakinn ah pum khawhlonak kan chiah, sianginn ah cawng khawhlonak kan chiah, sizung ah sizung hman awk ṭhatlonak kan chia cang tiin Global Ngalang Organization nih cathanh an chuah cang. Le AA hi AA le Chin Brotherhood Matupi peng le ummi Paletwa le ummi Matupi khuachung ummi hriamtlai phu si hna seh, mipi si hna seh, an dihlak in ralring an pek ngai cang hna, warning an pek ngai cang hna. Le AA le Chin Brotherhood hin Chinram chungah hmunhma an ngei lem ti lo. An caah hin zei thil dah cang ti lai timi vial cu ka thei lo. MDF, CDF Mara zong nih thla ni 16 tiang December thla tiang an hngah hna. Cun CDF Matu Brigade 2 zong nih Chinland Council ralkap zong nih cu ṭhiamṭhiam. Cun mipi zong nih atu ah ralring an pek cang hna. Zeidah an dirhmun a lawh te lai timi belte cu ka thei lo. Cucaah Chinram ah hin AA le Brotherhood hi hmunhma an ngei lem ti lo. An chim bantuk thil a kalmi a um lo i an tuahser mipi ca hriamtlai kan si. Cun AA cu Chinram ah raldopi dingah Pathian a kan pekmi a kan thlahpiakmi a si timi in Brotherhood lei nih an chim. Asinain mipi inn le lo tu an hrawhpiak hna i mipi inn le Khrihfa biaknak zeirel lo in ek eknak le zunzunnak le meithal chiahnak le ihnak le umnak an hman cang. Cucaah AA Chinram an tuahsernak hi an cungah a tlung thluahmah cang. A hramthawk caah a min a van ṭha ngai i Matupi an lak hrawng ko cu Brotherhood lei zong Asinain tu an tuahsernak a chiah thluahmah cang caah mipi zong an cel ti lo, hriamtlai phu dang zong an cel ti lo caah AA zong tu ah ṭhawl an si hoi cang. Zeidah dirhmun law ti la timi bia cu ka chim kho rih lo. Cun Director Sasa nih tuchun ah nizan ah US Khrihfabu ah bia chim mi cu zeidah a si ti ahcun a rauh hlan ah Kawlram hi a thar in kan ser dih lai, Chinram zong a thar in kan ser dih lai a ti. Cucaah tu kan dirhmun zoh tikah kan pasalṭha hna zong an ṭhawng chinchin in teinak lei an panh cuahmah ve. Kawlram hriamtlai phu pawl zong cutin an si ve. Cucaah mipi kan thazaang a der awk si lo, kan thachia kan thazaang kan thachia ding hrimhrim a si lo. Kan nunnak cio tu in thazaang la ṭhan hna usih law, cuhlan ram le miphun ca hriam a tlaimi pasalṭha kan ṭan hna bantukin a dong tiang ṭan hna usih timi kha tuzan le ka van chim khum si law, a dong cu tulai tuzan The Chinland Information page tu in ruah kho kan i zuam te hna lai i a donghnak ah van chim chih ka dum cu kan YouTube channel subscribe rak kan phial piak hlah u timi kha a si. Ka lawm.